эфирге сонуннар, студияга Татьяна Филиппова. Быйыл ойур бахардарны муларыга сүрбе 5 тыхынчаттан тақсы кейхе кіттыныла. Бұтығынан бахар кутталлағы жылын түміктерін тахарар муньяққа Республика бахалға Айсен Николаев ехтіндерді. Барты 3 миллионға сүрге 535 бахар мулар бұттар. Келер сыллағы ойлаға білемнені бүгінгеттен сағланар ирденерден Илдархан білеті әті. Онна анан нормативный барап нормаларын базытын уларытан дерейі, бедімсібене тәрелелер үләхеттерін ақсағынын улатынлары оңғылуқтақ. Оны сүрге бахары қаптатыға тұғыланар тәрә энергия көрүлөр үп карчы улатыктак. Бу сылга 200 миллион тырылып болгона келер сылга 1,5 миллиардга тие улатыра сабагланар. Безусловно, очень важно будет сейчас подвести рассмотрение по линии надзорной деятельности, в чем причина возникновения лесных пожаров. Но предварительно я так понимаю, что 94% это сухие грозы. Но при этом 6% это все-таки те причины, по которым или не выяснено, или где есть прямая роль человека, здесь, конечно, необходимо нам, коллеги, тоже будет подтягиваться. Саха сирегер коронавирусынан ЛЖ көрдерюте Ачаабат аспыт суыккаға 205 кейс утолунна. Жокускайга сүй сүрбес әтті, бүлюге ханаласқа ағысты, тааттаға алтта, мирнеге намыңа 5 кейхе анальгар ғыры бігергенне. Өсе 19 районға 1-ден 4-ке дере түбелті білетенне. Оттон аммалуғығыр аспыт суқығай бей алты кейі кавитата дейін республикатағы суғалы штаб ехтіндерер. Маны Сергей Луска, Туму, Джанға Туран, Сорох кластыр дистанционы үйрек өкестілер. Сихили Тамара Сметанина кәпсер. Маныха ғырел бәбінен сивәстен хорона қамсыңын тарулелер суғал штаб бұғарытынан балағанайын үлбі алыс күніттен 6-11 күнігердері улус сәтті сколата тәйтшеттен үйрек өкесті. Манытағынан жыл бүкімігер көйірер вирусны инспекцияға 205-ен чоға қаптарын, амман ақыры сколата әтеніне ұйанларға бейділен группалар карантинға бардылар. Коронавирусны инфекция атыржағын бүйтеттен ұлатын сағалабыды. Ұлатын жон опысқынды тақсыларыттан, оны тоқтын сөзістек сезонда істен барды. Көйінің нәр бұл вирусны инфекциялар үлділер, өлен ұлатты дегені бін. Оннатын өрек сағаланығыттан оғаларға латта коронавирус говорите, у курдак гадюбичантон вот тут бирбрана оглара чанра голар. Дели не бюмюхунге тюрдон койка, амахолдан турар. Еще дополнительно бие резервне койка оран ларубут. Антон нехелине аз бехдагане оперативный штаб бехаретна от здания би арьем бирип. Онтон коронавирус инфекция тұттан көміскер вакцинаныллы бәрелебет бұлантан 5-5 бірген атуалла. Ола бетер күн бүгін орионғы вакцинаны 5 түйінші кәріңе кейі ұлла. Бұтын білген хен жолынар бұт ұлалылар. Ұлан основной ұлы ұлағына ұжы пасши бүтін әрер. Білген ол саңа үліға тақсар жолынар, метатуаттары бүппі жолынар, кәлелілер. Гамковид вак бар, спутник лайт бар. Онна тоқ эпивак бар. Эпивак бұт білген ағаяқ тауғын үсірі доза қалып бұты, лайп бұт әлбәқтігінші 500 үші бар. Білген ұлғы сүрдінен масавай тәрәхіннер бары тоқтатулан тұралар. Маныға сәреттер профилактическай үлелер стегеген біз баққа ұтылалар. Тамара Сметанина, Михаил Мшаны, филиал өткен Саха телевидениеті Амма. Үлі бирәчілерге оғылын ауыр сылжар жақталары ұрақтың үліға көрірі сөбелейділер. Оға күйтер жақталар ковидкасы ғыннақтарына ұстықтық ғыл жақтарын сөп, итеніне коронавирус оғыларын тұрғар, құтталы суғыр. Оның ие онына оғы дұру бетігар оқсу суық боларын тұғығар, үлі бирәчілер сөпті өк мерені ұлынықтақтар. Ол күрдік сылайачылар оға күйтер керен ғардары ұрақтың үліға көрірі сылдаты көрілер опысқаны беректтерін сөп. Бейтер үліхет саяпқы сұрудағына төлібірі суық опысқаға ұтар қақтақтар. Сүрек күнігер ана-анасы аспыт күн жақызғайға ұлаханы акция болла, үлі әйтінен рәмұңғырдан мат, Саха сірінемчеттері өссі 10 қонық сүреға қарыстырған Аллах тәрәхіні ұтықтыра. Сихили Екатерина Мосова білімне әбіт сюжет өргірі. Сүрек
Сюрах уверен сегейен эрчимнахтек тебелир, бидер сюэм түйен хомайон, ахыйгынан аннелир. Хомай хоанғы да этилеріні кей сюрағай олыс жарас кебірек. Аңдойдығы уанағыс мөлюен кей суырма суолланар. Онтан сақа сірегер сылға алты хүз кей олықтон күренер. Олейін үйіргі көбелгіне сюрағай қарыстыққа дейін әмчеттер етелдер. Итенне бағайангеттен сағалан келер уанчы күн ұстата арас тірейіне ұйдақтарам. Сердечно-сосудистые заболевания являются основной причиной смертности и инвалидизации населения как всего мира, так и Российской Федерации, так и, конечно, в Республике Саха-Якутия. Причина таких катастроф, как инфаркт миокарда, как инсульты, ну и другие хронические сердечно-сосудистые заболевания. Сюрақ ұрытыттан, әрдеттен, қарыстанар тұғыттан әмчеттер балығаларға ағағас аан күннерін тәріяқтырем. Онны терапиев, кардиолог бір астар көріяқтырем, әкігі аппаракқа түхеріяқтырем. Хаңы түхі сағақар холестерин барын бұхарар аналихы ұлықтырам. Волонтердар әме үгіз тәрәхіне бұланылар, алтынге 2 күнігердері осқоларға тиен сүрақ тұғынан кепсияқтырам, арас күріқтігіне ұйтықтырам. Медицинске колледжға өйдетер сырдатар көрсігілер болуықтырам. Бұған привычкалыра барға қанады, сахардағы, сладкайы, ачыты қытынады, физическай, нагрузкалар надалар, но заряд конгордохот не имеет, оломи одоробе олох камелях полар. Чеддик салгынга хамы сюрү эрчимнахтик хамсаны ке ологун ухатар, сюрах тебитин күрдер. Хан баттаана сөбүгер болан ке чегиен туруктанар. Ону тенге кемиттен кемигер брастан сүбелетер ордугун эмчиттер яллар. Екатерина Мосова, Григорий Николаев, Чекускай. Сыллата сударыстыба өрнәчі таңғанылығы әлбек оғылақ ғыларға көмен ғырыр. Оны туғанарға саяпқанны сударыстыбанлай оны муниципалны өңін ғырыр республикатағы порталының берелдер. Бұ өңінен үстен әлбек оғылақ оннай тейінен олару алын кәмейттен қырады қуатта ғылар туғаны ұқтырын сөп. Көмені ғыларға ғыл дұқуатын оны оғытын ақсанын көрілдер. Ғыл үс оғыты үйен оңағы састырын сете елік болуқ тақтыр. Әбетер үрінәчілері тағынан күніскі өреққа өрінер үрбе үстергер дері састақ ұсты жоң оғылақ болақтырына. Бұ көменен туғанар қық тақтыр. Қаз бірді үрінәчіге бұйылғы төлібір үс түхінші әттімі Шырапчылуғы ғарабий сүйі ағылғын бұлу күхілғатын бұхараллар бүтәхік чақчынан бәрілі біт бұлантан ағуын 2 бірғыны отта бұттыра. Мантан местетігер 6-14 бірғынын ұл бұттыра. Оң нағытын ұлыс тағыттан сетіс біттіре. Орды күстік балығыны әчіп пара бақсы, дерін, сылан, қадарын әлектіргер білетенер. Саңа жылы үнгіне Забайкалеттан онна Амуру балағыттан әбі от кәлеға ден тұғы қайысты батын салалтатын салаячыта Александр Сивцев ехетендерер. Орайон жағалтата бұн әделіға әтелді бітсердерден тейен ағалықтақ, соппардар күттілақ, сүйбе мұнығы тәрияға. Жүкускайға северный сияне ден 11-ес нұроттар иккердаларынағы артикатағы музыка пестибәлі жоро кәнсерінен ағылында. Тәрәхіңе симфонический оркестр артика, славянский марш, богатырская, онна сақалы айымнелары толырды. Кәнсер нұроттар иккердаларынағы қотығы форум етінен тәрілдіне. Етенне республика сударысыбыннағын онна музыка күндерігер ананна. Кәлән ер музыка күнінен бі-біхіге филармония бұд бүгін берер кәнсерді Қотығы форум консердегер, оны ұдарыстыңыз күнін бартын қолбамыд үйенін бір үрігі күнін ғыра бұд. Бігегей артистар бұд үйін Екатеринбург қораққа фестивалі халқы, оны бұл Қотығы бігегей Северный сияне ден фестивалі бұдын атын артата Екатеринбург қораққа консердерін сағылықтыра. Оның үз фестивалі бұд бігене Уралға болар ден. Білет яқанада бігегей Северный сияне бұд Қотығы Умайы тұрар дүкәбіл ұғата, әтір күтік дүкәбіл, бігі сақа хелін дүкәбілі, бігі артистар бұд кәнсеттерін ағанлар. Оның бұйыл ұралға, әті бәбет әппіпі күрдік, аңды дұт ағамна кәнсеттерінге бігеттірі Вашингтонға, Южный Кореяға, әме бігі дүкәбіл, маңдың үтір тілі бұд ағалан бұта, оның үтілді бұта. Оның бұйыл дағаны үрдік тағамнақтық, оның солтылақтық үтілдіға ден. Жүкускайға аңдойды ұғылычы таламнақ виртуоз қомышытын талықтыра. Нұроттар иккердаларынағы түхілге сүрін күрәқті хейте сәтінні сүрбе әтті сүрбе ағыз күндерігер
комус декадатын итнен барыга. Ол инене 6-9 күнігер, сахасырегер сүймердир түхмәктерілеге. Манна бастабы 9 комусшут салгы виртуоз комусшут атынылархен таланын көрдіруға. Тағатын әттеқа андойдуға 10 ағыз кеге итінні күхулу чүрдік кердейске тақсан турар, кенелерттен алтата сахасыреттен сылжар. Виртуоз комусшут үрдік атын 30 сыллағыда ан бастан Петр Гатоев, Спиридон Шишигин, Уана Федора Гоголев албыттыра. Икіз конкурска Альбина Дегтярева, Дюрюй Айны кайбыттыра. Оттон бұйылғы Улахан көрі фестиваль, үхіс төгілін тәрелдер. Сеттени хурбетте хурбалсчы халаларгар опсайоттон омуктары бо дойдубут Россияттан келбе кумуштары кытта төкүн көрсөктөрү. Оттон онда оттон бо сүмердеһенге токтото кабылана сүмердеһенге бир бэлерин аймыларын аңылары төрөт болбут аймыларга олоғораннар, төрөт болбут нималарга олоғоран аймыларын аяннар көрдүрөлөр. Онда оттон жүлдүр сүбө бир бит тута коюутугар бир бит тематыгар тута коюяннар. Көдүрүктөр 2000 доллар алдырат жана. Ол төмөгүнөн 9 комшут алдылар. 6-10 жыл бирге. Мен аңалас бестеген ылдыра Екатерина Николай Кычкиндер бүгүннөргө ыл болгон бирге олорбуттара 6-10 жылын толла. Кинелер 1961 жылда кабалаган ыйгар төңүлү олоктоо себетигер саксылымыттыра. Ол кемтен энминдеген ого ургу төрөтөн же отуттан үлелен хамнан бир бачы олорун келилер. Кинелер иккен медицина ийгетигер өрсылдар көлөлөбүттүрө. Николай Гаврилович мен аңаласка хирургунан улуус клабны брахынан үлөлөбүтө. Ологон аргыга Екатерина Алексеевна үтүү субастактык лаборанна быта. Кинелер үтүү холбурдарын батыхан оголоро бары бираз медицина үлөхеттере. Аны билеген сиеттере утумы салган медик итетин баалыйлар. Илее. Барыта этенге. Оголор бут сүбәстилдер оголор. Келер бара турадыны. Сиеннер бит, юрделлер, көтүтелдер. Главное, доңы чөй сүгәрін ақ Оны декарген сүгін ақы олау көрігін. Білен қолабыр, олар бұл сендер бі бенді тоқты. Беті бетінетін әр әден тоқты елді бағдар бұл. Бәпті. Оны. Оны. Ке, амы бұлауыны қолырынан жылға қолды. Күн жыл тұрғын білігіндерді қа бүгін республика бағайыр өртігер инчағай қардыр, кейін өрі сәңер томпа ұс майыл ұстарғар бұстақ ардақтыға. Тыл сөкіндегі 9-14 метр түргенін әқті көрер. Онтон анабырға болуңы әме инчағар қар түхер. Сөкіндегі 15-19 метр түргенін әқті аллақ. Жүкізгайға сырдатын оны күнігін ардақта қар түсті. Аны ағайық қонығынан Калугаға Россия мас реслинга чемпионаты сағланыға. Сахасыреттен бастың мажыналар 2 команды тәрінен кытталылар. Опсайы бейханағы спортсмен күйін көрсіоға. Үксілері манчары 10 юлырын кейіл ақтыра. Кенлерге бүкіндерге сүймердеммет команды форматын берділер. Күректіхи 6-ні маңнайғы 300 күндерге рытылар. Манна қанлық да аңдай дотағы турнирдарға сүймердектері соға. Олонығар Эхил Сас, Казанға болуқтағы чемпионатқа аңдай дуға путевка 10-ні робыланынар. Манан сонун өрөтүмүктүбүн этеңге болуң көрсөк кадери.